Selam, yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün her zamankinden, her pazardan daha zor oldu evden çıkışımız. Niye böyle oldu bilmiyorum ama... Evet, tam evin önünde bataryam bitti ve koca yürekli Eren Kıvanç eve çıktı. Bataryamı, yedek bataryamı aldı geldi. Çünkü ben yanıma almamışım bataryayı. Ne diyordum bilmiyorum ama gerçekten evden çok zor çıktık. Neden o böyle oldu bilmiyorum. Uras, sen biliyor musun anneciğim? Uras'daki keyfe bak. Niye böyle oldu anneciğim? Benim oğlumdaki rahatlık kimsede yok. Kimse sorgulamasın. Uras, senden rahatı gevşektir oğlum. Bu sanki şey böyle... videoya beğeni isteme böyle rahatla, anladın mı? Ya zaten babam var ya, bana ne gerek? Bence şey, hani böyle koca adamlar oluyor ya, böyle hani kahvede içi geçmiş oturuyor. Ben ona benzettim. Benim çocuğuma emekli mi demek? Ay inşallah Allah o günleri görmeyi nasip etsin. Evet, bu arada saatimiz 4:30, neredeyse 5'e gelmek üzere ve biz pazar gününe daha yeni başlıyoruz. Allah, aslında ne kadar geciktik biz ya? Bilmiyorum ama pazar günü şey, ama sen uyudun. Eren öğlene kadar uyudu. Ondan sonra uyandı, kahvaltıydı, Uraz'dı, hazırlıktı, oydu buydu derken bu saati kaldık. Şimdi nereye gidiyoruz? Koltuk bakmaya gidiyoruz. Kağıthane. Vadi İstanbul'un içinde mi yoksa farklı bir yerde mi? Anlıyorum. Bu arada yarım saat gösteriyor. Kaçta kapanıyoruz dedi? 7'de kapanıyoruz. Sabah 10'dan akşam 7'ye kadar açız. İstediğiniz zaman buyurun gelin dediler. Ha, bu arada... Çay koymuşlar mı? He? Çay koymuşlar mı? Söylerim şimdi, suyu koyun diye. Öyle bir şey dedin ki yani. Ama gerçekten öyle yazdılar. Instagram'dan görüştük. Bu arada bizim beğendiğimiz bir koltuk, yani benim aslında ilk beğendiğim bir koltuk, köşe koltuk vardı. Fakat biz diyorduk ki yani güvenilir mi bilmiyorum, çünkü Instagram'dan bulmuştum. Daha sonrasında o koltuğu kullanan, ondan yani o sayfadan hatta mağazasından koltuk alan çok fazla insan olunca, bana söyleyince, yani ben köşe koltuk önerilerinizi bekliyorum dediğimde ben hiç bahsetmeden herkes bana neredeyse bunu attı. Bu sayfayı attı. Daha sonra işte ben gördüm, evet zaten daha önce de görmüştüm, çok beğenmiştim, gene çok beğeniyorum ama dedik ki görmeden almayalım biz yine de, çünkü internet üzerinden sipariş de verebiliyorsunuz ve 25 gün içerisinde teslimatları söz konusuymuş. Gidelim bir dokusuna, kumaşına da bakalım, o da önemli, sağlamlığına da bakalım, o da önemli dedik ve görüp almaya karar verdik. Şu an koltuğu görsel olarak çok beğendik. Eğer gittiğimizde de bizim için bir soru işareti oluşturmazsa bugün siparişi oluşturacağız inşallah. Değil mi Eren Kıvanç? Evet. Thank you. Uras, heyecanlı mısın? Ha, yeni Aşırı. Koltuğumuzu pisleteceğin Öyle için. değil yani. Öyle böyle heyecanlı değil oğlum. Peki benim yeni koltuk alım koltuğu örtüyle kullanmam yok mu? Tabii ki canım. Tabii ki mi? Tabii ki. Acım şu anki koltuklara ne yapıyor biraz? Ne yapmıyor ki? Ne yapmıyor ki? En azından örtüyle kullanıyoruz. Aslında şu ayaklar hep öyle ama. Hep bu ayaklar niye hep böyle? Bana Ne bir yapıyor açıklar mısın? Ayak üstüne Böyle mi? atıyor. Hayır, ayağının üstüne atıyor hep. Rahat. Rahat abi. Babası da rahat, o da rahat. Dedeleri de rahat. Ah öyle işte. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Siyah aldığım o siyah pantolonu giydim. Instagram'da fotoğraf attıktan sonra o kadar fazla kişi benden linkini istedi ki, yani ilk kez benden bir şeyin linki bu kadar isteniyor ve üstelik de ayakkabılarım. Orasının ceketini nereye atmış, yeleğini. Yani ayakkabılarım bu. Ben bunları ne zaman aldığımı hatırlamıyorum ama bunlar ya Bay Hotic'in bir ayakkabısı. Gerçekten çok rahatlar. Pantolonun paçası da şöyle, daha detaylı göstereyim. İspanyol geliyor ama çok kötü gösterdim şu an. Şurada bir yırtmacı var. Boydan da gösterebilirsem gösteririm. Zaten önceki videoda nereden aldığımı söylediğim için tekrar söylemeyeceğim. Ama şunu söyleyebilirim ki pantolonla alakalı çok rahat. Gerçekten çok rahat. Neyse, evet, yine benim çenem düştü. Gidelim. Trafik var sanırım birazcık. Orada top almıştım. Biz oğlumla top oynayalım. Ay! Yakala. Sabah gün ne güzel eğlendik Instagram'da. Instagram'ını takip etmeyen var. Ay evet ya. Onu öne çıkanları ekleyeyim mi? Ama gizli gizli çekmişim beni ya. Evet. Dava açacağım sana. Ya ben mutfak topluyordum. Mutfağı temizliyordum kahvaltıdan sonra. Yere düşürme, tamam mı aşkım? Mutfak topluyordum kahvaltıdan sonra. İçeriden bangır bangır müzik sesi geliyor ve müzik şu. Ben söyledim koyma. Böyle müzik gelin, bu ne? Bir bakayım, gittim. Eren bir oynuyor Uraz'ın karşısında. Uraz bir çıldırıyor. Allah'ım, çekeceğim, çekemiyorum çünkü çekersem Eren oynamaz, Ben biliyorum. Bir kısa koyar. Aynen, videoyu şuraya bir kısa koydum.
O kadar komik ki ben bunu valla önümüzdeki önümüzdeki birkaç yıl gülerim. Ayrıca da böyle anları kaçırmak istemiyorsanız lütfen Instagram'dan da takip edin beni. Çünkü dediğim gibi orada anlık paylaşımlar oluyor ve çok daha keyifli oluyor. Burası hani biraz kamerayı açacaksın da edeceksin de ne konuşacağım diye planlayacaksın da falan. Ama Instagram'da öyle değil. O an ne oluyorsa tak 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 çekip ekleyebiliyorum. O yüzden beklerim. Hadi iyi yolculuklar bir tanem. İyi yolculuklar aşkım. Efendim? Kulağını düzeltsene. Ne oldu? Kepçe mi oldu kulakın yine? Kulağın kepçe mi oldu gene? Bam bam bam. Hayatımda ilk kez böyle bir mobilyacıya geliyorum bu arada. Geldik şu an çıkıyoruz. Terapist oğlum mu da? Evet biz geldik. Burası huzursuzlandı ama koltuk buydu. Bu şekilde. Şu an showroom'dayız. Şöyle size de göstereyim. Uras, sevdin mi koltuğu oğlum? Yalnız yanlış yere oturtmuşsun. Köşe onun olacak. Köşe benim. Yok. Şimdiden kavgası başladı. Uras, oğlum güzel mi? Beğendin mi? Bak tam senin seveceğin bir kumaş bak. Kırt kırt. Hadi yap. Ayaklarıyla yapmayı tercih ediyor şu an. Bu arada biz koltuğu beğendik. Sadece şuraları Eren çok hoşlanmadı. Ama buraları değişebiliyormuş. Yani bunlar şöyle kalın olabiliyormuş. Ve ayakları bizim zaten şu an evde bundan bir sürü olduğu için dedik ki böyle sivri değil. Şu şekilde silindir ayak. Böyle ama yine bu renkte değil mi? Bu arada burada da zaten şeyini görebiliyorsunuz. Yani bayağı sağlam gözüküyor. Bu açıdan çok güzel. Yani ben showroom'u çok beğendim. Cidden iyi ki gelmişiz. Şu an için yani koltuğa bayağı ısındık. Bu arada Instagram'da gördükten sonra çok daha farklı, çok daha güzel modeller de var aslında ama benim ilk görüp beğendiğim koltuk buydu. Mesela şöyle renkli bir şeyler yapmayı da çok istiyorum ama sanki olmazmış gibi düşünüyorum. O yüzden ilk ona karar verdiğim için, onu beğendiğim için onun üzerine yoğunlaştım. Yalnız ben şöyle şeyleri de çok beğeniyorum ya. Keşke evde yerimiz, imkanımız olsa da koyabilsek. Çok güzel duruyor. Bu arada harbiden showroom çok güzel değil mi? Cidden çok güzelmiş. Aynen. Bu arada koltuğun ölçüsü aynı kalacak bu şekilde. Bir tek yatak olamıyor. Bu arada koltuk yani istediğiniz bütün kumaşlar uygulanabiliyor. Ama burada sipariş oluşturamıyoruz. Anlatacağım. Bu arada bu şekilde kumaş numunesi alıp evde üzerine bir şeyler döküp falan silip deneyebiliyorsunuz. Bu arada ben bu kumaş dokusunu çok beğendim. Bunun da iki rengi var şu şekilde. Ama gri kullandığımız için gri değil de şu bej yani aslında olan renk benim hoşuma gitti. Senin bir fikrin var mı? Ya ben alacağım. Bunu istesin ben alacağım. Gerçi senin fikrin çok da önemli değil. Uraz da bizim fikrimiz. Ben alacağım. Beğendik. Eğer dediğimiz gibi kolları genişler ve silindir ayak gelirse çok daha iyi olacak. Şimdi biz tabii ki de eve gidiyoruz ve ölçüp neyse konuşuruz evde. Ben alacağım. Al canım. Sen yeter ki almak iste. Ne kadar ayıp. Anneciğim babanın çantası karıştırılır mı? Kartı bulmaya çalışıyor alacak. Uraz buradan alamıyorum. Ben alacağım diyor. Kendime alacağım. Hadi gidelim. Uraz'ın da zaten çok bir keyfi yok gene. Sıkıldı. Hadi bakalım. Bu arada rahatlığın hakkında ne düşünüyorsun? İyi. Bizim evdekilerden iyi.
Evet, eve geldik ve ben az önce Instagram'da bir canlı yayın yaptım. Eve geleli bayağı oldu. Böyle hızlıca bir yemek hazırlığı, yemek yeme evresi falan geçirdik. Sonra bir boşluk yakaladım ve canlı yayın açayım dedim Instagram'da. Tişörtümü çok beğendiler. Hatta Nazlım tişörtümü istedi ama hala isteyecek mi bilemiyorum. Kahve içerken kahve döktüm. Ya ama şu an değiştirmeye çok üşeniyorum. Değiştirmesem problem olur mu? Gözükmez belki. Bu odanın da acilen temizlenmesi lazım. Böyle gözüktü. Dur, halledeceğim. Mesela Murat banyo yaptı ve havlusu orada. Neden? Niçin orada mesela? Ne oldu da onu oraya koyup kaçtım acaba ben? Dur alayım. Şimdi daha iyi. Evet, koltuk hakkında konuşuyorum. Orada da bahsettiğim gibi biz koltuğu beğendik. Yani nasıl söyleyeyim, böyle muhteşem, ne kadar güzel bir koltuk diyemem. Ama çok sağlam, çok rahat. Yani kumaşı çok güzel ve numunelerimizi aldım. Diğerleri nerede? Dağıta gelmişiz. İyi değilim. Şimdi şöyle ki benim beğendiğim koltuk kumaşı, dokusundan bahsediyorum. Bu dokuma diye geçiyor. Aynen, doğal doku. Renkte fil dişi. Bir de bunun bu şekilde, yani olursa diye, şöyle çakıl mıydı bu? Mermer grisiymiş, pardon. 2 rengi var. Ama ben bu renk diyorum. Çünkü daha önce griydi aslında bizim koltuklarımız, kullandık ve griden birazcık sıkıldım. Daha sıcak tonlar istiyorum. Mesela koltuk, evet yani şu çok sıcak bir renk olmayabilir ama içinde kahvelikler var, böyle turuncular, kavun içiler, ne bileyim, böyle bir sıcaklık, etnik kırlentlerle böyle bir değişiklik yapmak istiyorum evde. Çünkü buz gibi evler görmekten çok sıkıldım, kendimde de insanlarda da. O yüzden böyle birazcık sıcaklık katayım diye ben bunu beğendim. Eren de kumaş olarak şunu beğendi. Şöyle bir kumaş var. Ama bu kumaş mesela yani deforme olacakmış gibi hissettim. Bu arada bunu sordum, tetiklenme gibi bir sıkıntı yaşadınız mı, hiç böyle bir şikayet aldınız mı diye. Hayır dedi. Zaten 5 yıl garanti veriyorlarmış. Bu da mesela hani şuralara küçük kırıntılar girer, temizliği çok daha zor olur falan diye. Bir de şu rengi var. Böyle bir kumaş seçeneği var. Bir de böyle bir kumaş seçeneği var. Şimdi sizi yorumlara bekliyorum. Hangisi? Doğal doku mu? Bunun adı neymiş? Fitilli kadife mi? Bu arada bunları siz alabiliyorsunuz showroom'a gittiğinizde ve üzerinize istediğinizi döküp söyledikleri gibi nemli, sabunlu bir bezle siliyorsunuz. Çıkıyor mu çıkmıyor mu, ne kadar çıkıyor falan bakıyorsunuz. Onu şimdi yapmayacağım. Yaptığımda da eğer gösterebilirsem gösteririm. Gösteremezsem de söylerim zaten şöyle şöyle oldu diye. Ayrıca de şunu sormak istiyorum sizlere. Koltuğu beğendiniz mi? Ben ikizler burcu olduğum için çok kararsızım. Beğendim ama acaba daha güzelini görürsem pişman olur muyum kafası yaşıyorum. Birincisi bunun yorumunu istiyorum. Ikea'da bir koltuk göstermiştim. Hatta ekleyebilirsem çok kısa onu da buraya eklerim. O çok küçük ama o böyle daha güzelmiş gibi geliyor falan. Bu arada bir dakika. Bir şey dikkatimi çekti de. Ay. Şimdi biz sadece köşe koltuk alacağımız için burada da böyle bir sallanan sandalyemiz var ya Uraz'ın odasında. Mesela renginden hiç emin değildim ama uğraşsam bu kadar olmaz. Gerçekten. Arasam bu kadar şey bulamam. Çünkü takviye gerekirse bunu oraya geçiririz diye düşündük. Bu da bildiğim berjer gibi zaten, yani kocaman bir şey. Az önce canlı yayını burada yaptığım için tokam orada kalmış. Ve bayağı renkleri neredeyse aynı. Ben bundayım. Sizin fikrinizi de merak ediyorum. Koltukta şöyle bir değişiklik olacak. Yan kolları büyüyecek, genişleyecek ve ayakları, gösterdiğim ayaklar olacak. Ona göre biz de sipariş vereceğiz. Bu gittiğimiz mağaza sadece showroom. Bunlar online çalışan bir mağazalar zaten. İllaki duymuşsunuzdur belki birçoğunuz. İnternet üzerinden siparişinizi veriyorsunuz. Ama çok güzel bir güzellik olarak siparişini vereceğiniz koltuğu gidip görebiliyorsunuz. Bu arada yerlerim Kağıthane Vadi'de. Zaten Instagram adreslerinde var. İletişime geçerseniz cevap verirler diye düşünüyorum. Hafta içi, hafta sonu, yani haftanın her günü sabah 10'dan akşam 7'ye kadar da açıklar bu arada, söylediğim gibi. Şimdi bana yardım edin. Ben de en kısa zamanda bu videoyu yetiştirsem keşke, en hızlı şekilde sizden bir geri dönüş alsam. Fikirlerinizi önemsiyorum. Belki daha ne bileyim, böyle farklı düşünen birisi çıkar ve aklıma yatar falan, bilmiyorum. Şöyle bir şey, koltuklar yatak olmuyor. Ama zaten biz artık koltuklarımızda kimse yatırmak istemiyoruz. Çünkü üzerinde yatıldıkça deform oluyor koltuklar. Onu da şöyle çözmeye karar verdik. Bir şişme yatak almayı planlıyoruz. Hani biraz iyi bir şişme yatak. Ailelerimiz gelir, herhangi birisi gelir falan.
çift kişilik bir şişme yatak düşündüğümüzden dolayı şişme yatak kullanırız diye. Zaten bizim evde öyle çok kalabalıkta kalınmıyor. Uraz'a oda yaptıktan sonra bayağı kısıtlandı. İnsanlar da bunu biliyor zaten artık. O yüzden hani böyle idare ederiz diye düşündük. Zaten ben yatak olan koltuktan yana da çok değilim. Çabuk bozuluyorlar. Mesela o diğer IKEA köşesi var ya şu an bizim oturma odamızda. Hani Uraz'ın eskiden bu odasındaydı. O yatak olan yerinden kırıldı mesela. Ve işte atıyorum daha önce annemin evinde kullandığımız yatak olan koltuklarda falan da sıkıntı yaşadığımız için yatak olan koltuk zaten düşünmüyordum. O yüzden sıkıntı yok. Ama bilmiyorum. Hadi çabuk yorumlara bekliyorum. Artık ben gidiyorum. Makyajımı temizliyorum. Ortalığı toparlıyorum ve oğluşumun yanına kıvrılıyorum. Görüşürüz şimdilik. İyi geceler. Sizi döverim sizi. Sizi döverim. Aç ağzını. Bu ne hal? Biraz aç ağzını. Çıkar çabuk üstünü çocuk. Çabuk çıkar Eren. Eren yeter Eren. Oy kurban olurum. Çabuk çıkar. Sen ne yapıyorsun ya? Ama vallahi çok zevkliydi. La 2 dakika ortadan kaybolmaya gelmiyor. Şu halinize bak ya. Burası iyi. Çünkü o Çabuk yaptı. çocuk hasta olacak iyice. Biraz Deli işler yapıyorsun. Kusura bakma diyor bir de çocuğa ya. Özür dilerim anneciğim. Bir daha seni bu adamla yalnız bırakmayacağım. Bir daha seni bu adamla yalnız bırakmayacağım oğlum. Merak etme. Tamam. Nereye koydum kıyafetleri? Biraz. La oğlum. Ver şu şişeyi bakayım. Vallahi çok eğlenceliydi. Sen gelene kadar ya. Ve hoş geldin kış. Nerede kaldın? Bir an önce git inşallah. Hayırlısıyla. Evet, şu İstanbul'a geldiğimizden beri gerçekten bir doğrulamadık. Tam her şey yoluna giriyor derken Rabbim yine beterinden korusun ama bir yenisiyle karşı karşıya geliyoruz. Şimdi çok kısa bir özet geçeceğim. Geldim, Eren hastaydı. Sonra Uraz biraz rahatsızlanır gibi oldu. Hemen müdahale ettik, çok şükür hallettik. Sonra ben hasta oldum, serumlarla ayakta kaldım. Sonra dişim, 20'lik dişimi çektirmek zorunda kaldım. Daha sonra Uraz tekrar hasta oldu. Tam atlattık, düzeliyoruz derken şimdi yine biraz rahatsız ve biz gerçekten bir aydır her hafta Rabbim daha beterleri için gitmeyi nasip etmesin. Yani böyle küçük şeyler olsun inşallah hep. Ama doktordayız ve çok yorucu bir süreçten geçiyorum. Çünkü gecelerdir uyumuyoruz. Yani böyle çok zor uyuyoruz. Çok az uyuyoruz. Uraz izin verdiği sürece uyuyoruz. Artı diş çıkartıyor. Tekrar bir azı dişi çıkmıştı. Diğer azı dişi şişmiş. O çıkıyor. Çıkmaya çalışıyor. Onun dışında öksürüğü başladı. Bugün tekrar sabah doktora gittik. Alerjik olabilir dedi. Damla ve şurup verdi. Tekrar 2 gün sonra kontrolümüz var. Dua edin alerjik olmasın. Basit bir soğuk algınlığı olsun. Çünkü onu çok yoracak. Yani gerçekten şu İstanbul'a geldik geleli. Yine söylüyorum Rabbim beterinden korusun ama hastalıklar bizim peşimizi bırakmadı. Ama bugünümüze elhamdülillah yani Rabbime hamdolsun. Rabbim tüm şifa bekleyenlere de şifa nasip eylesin. O yüzden video arası birazcık uzadı. Ben de şöyle bir duşa gireyim dedim. Evde herkes uyudu. Rahatlayayım kendime geleyim dedim. Çünkü hakikaten 3 gündür falan böyle sadece Uraz'ın peşi sıra koşuyorum. Neyse, hiçbir sıkıntım derdim yokmuş gibi kendime gözlükler aldım. Onları paylaşacağım. Şöyle 3 tane aşırı ucuz gözlük aldım. Hemen ilk olarak şunu açalım. Bu benim gördüğüm ama bir türlü cesaret edemediğim bir güneş gözlüğü ve fiyatları gerçekten çok ucuz. Yani komik diyebilirim. Linkini bu sefer bırakacağım. Bu arada ben de birazcık rahatsızım. Yani boğazım falan gıcık, böyle hafif bir burun akıntım var. Ama duyduğum herkes hasta. O yüzden herkes çok dikkat etsin. Bence maske takmayı bırakmamalıydık. Sadece korona için değil, grip için, nezle için de bu geçerli. Hemen deniyorum. Şöyle bir göstereyim. Fiyatına göre gayet iyi duruyor bu arada. Ben daha önce açtım baktığım için. Takınca da şöyle bir şey, metresi gibi. Değişik bir şey oldu ama yani boğazımdaki şey sizi rahatsız etmesin. Evet, kaşlarım gene ahenkle dans ediyor. Kesilmesi gerekiyor. Yani takınca böyle yani benim bir hoşuma gitti şahsen. Çok kötü değil. Takarım ben bunu. Beğendim. Yani 20 küsür lira falandı yanlış hatırlamıyorsam bu. Bu hangisiymiş bakın. Bir de yalandan kutuya koydum tekrar. Bu
Benim çok sevdiğim bir gözlüğüm vardı. Uras kırmıştı. Instagram'da söylemiştim. Bayağı çat diye gözümün önünde kırıverdi çocuk. Onun aynısından diye aldım ama bu çok replika çıktı. Yani onun bayağı replikası. Çünkü bunun fiyatı da çok ucuzdu. Ama bunu beğenmedim. Yani aslına bakarsanız aynısı fakat bu birazcık garip durdu. Kullanır mıyım? Bilemiyorum. Bana belli olmaz. Belki sadece hani böyle aksesuar olarak falan kullanabilirim ama gold'u falan böyle güzel duruyor yani. Ama benim öncekiyle kıyaslarsam ama bu da fiyatına göre gayet çok güzel. Ve son olarak da mavi ekran koruyucu, mavi ışık koruyucu bir gözlük aldım. Bunu çok sevdim ve zaten çok severek almıştım. Yine bunun fiyatı da gerçekten çok şey. Hatta bunu takacağım ve gözümde kalacak. Şöyle. Bunu çok sevdim. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti benim. Bu arada çok kötü gösterdim ama bana alıştık bence burada, değil mi? Böyle şeffaf olması falan böyle bir hoşuma gitti. Bir daha hoşuma gitti dersem gerçekten şimdi burada kusacağım. Bu arada fiyatlarını hemen söyleyeyim. Linke girip boşuna uğraşmayın. Ben buradan söyleyeyim. Eğer almak isterseniz linke girersiniz. Çünkü hani farklı mağazalarda fiyatlar değişebiliyor. Hemen söylüyorum. Bu gözümde görmüş olduğunuz mavi ışık koruyucu gözlük tam tamına 25 lira 98 kuruş. Daha sonrasında şu gayet beğendiğim ve gayet güzel ve kaliteli duran gözlük tam tamına 26 lira 25 kuruş. Ve bu güneş gözlüğü de 59 lira 59 kuruş. Yani bence şu zamana göre fiyatları gayet iyi. Bu arada bunun kalitesi gerçekten çok hoşuma gitti fiyatına göre. Bu arada bu gözlük şu an indirimde. Fiyatı yükselebilir. Eğer istiyorsanız hızlı olun, acele edin. Yani çok kötü bir gözlük değil dediğim gibi bence. Ama benim daha önce kullandığım gözlükten biraz farklı geldiği için bana garip geldi. Ama yoksa gayet iyi. Oy, yaşasın, Uras'ın oyuncakları kargoya verilmiş. Ona yeni oyuncaklar aldım çünkü evdekilerden çok sıkıldım. Ben artık yüzlerine bakmıyor ama haklı yani. Biz Uras öyle çok fazla oyuncak alan bir anne baba değiliz. Hiçbir zaman olmak istemedik. Böyle nasıl söyleyeyim, artık çok sıkıldığını değil, artık ilgisini çekmediğini fark ediyorsam oyuncağı kaldırıyorum. Başka bir oyuncak veriyorum. Onunla oynuyoruz. Ondan sıkılınca diğerini falan getiriyorum ama artık daha yeni, daha eğitici, daha öğretici şeylere ihtiyacı olduğunu düşündüm. O yüzden yeni oyuncaklar aldım. Eğer fırsat olursa geldiğinde onları da paylaşırım. Şimdi ben hemen bu videoyu kapatıyorum ve hazır mavi ekran gözlüklerim gözümdeyken gidip videomu editleyip sizlerle paylaşıyorum. O yüzden videoların daha sık gelmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki benimlesiniz. Dualarınıza talibiz. Hoşçakalın. Bay bay.